institut, som beslutter, hvad der foregår. Og så har en rådgivende stab. Og epidemiloven er fra en anden tid. Ja. Så det er det, der er lidt forvirrende omkring de der begreber. Fordi i virkeligheden er det jo også nogle af de samme personer, der går igen. Ja. I hvert fald de centrale personer fra Epidemikommissionen, hvor politimesteren er formand, ja, og jeg er medlem. Jamen, vi er jo også begge to med i coronastaben. Men det er ikke politimesteren, der er formand. Det er departementschefen. Og det er logisk, fordi man er rådgiver for Naalakkersuisut. Så. Tamassi tikilluaritsi. Tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi oktoberip 22-at. Tassa nakorsaaneq Henrik peqatigaara. Tassa ullumikkullu tassa tusagassiortunik katersortitsineq atatillugu ilisimatitsilaarniarpugut Danmarkimi nualluut qanoq ineriartorsimatiginersoq aammalu nunatsinni kingumut nassaarteqaqqimmat taanna oqariartuutiginiarparput. Tassa ippassaq oktoberip 21-at nualluummik COVID-19-imik tunillatsissimasumik ataatsimik nassaarpugut. Pineqartoq tassa Danmarkimiit tikereernermi kingornatigut misissortikkami taavali paasineqarsimavoq tassani tunillatsissimasoq. Taannalu Aasianni innuttaavoq. Pineqarneq aamma Danmarkimi tassa tikereernermi misissortereerneq tassa kingornatigut paasineqarami taassuma sioqqutilaarlugu pulaartoqartarsimavoq angerlarsimaffimminni. Aammalu tassunga attuumassuteqartoq qanigisaasoq aamma oqaatigisinnaavara maanga Nuummut ingerlasimavoq. Taamaammat misissuinerit paasiniaanerit aamma ingerlanneqarsimallutik maani. Maanilu misissuinerit tassa takutippaat. Taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq maani Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani aamma ataatsimeeqateqarsimasoq. Allanillu taakkulu aamma erngerlutik kalerrinneqarsimapput tamavimmik tassa angerlarsimaffik qimassanngikkaat imminut matsisissasut. Taamaammat ippassaq unnukkut ulapputtoqalaarpoq maani Inatsisartuni. Taanna oqaatigisinnaavara. Taamaattorli ueruutissanngilagut, aamma maani ueruutinngilagut, suliaq eqqissilluni ingerlanneqarpoq. Taavali Inatsisartuni taakku ilaasortat angerlarsimaffimminni imminut mattussuupput. Aammalu ataatsimeeqatigisarsimasaat allat attavigineqarsimapput. Kisianni taamatut naatsumik saqqummiutilaariarlugu Henrik nangissavaa. Henrik takanna. Tak. Qujanaq. Ja, den her sag, den viser jo så med Uani suliami atatillugu tassa Kalaallit Nunaanni massakkut qanoq tuniluuttoqartiginersoq takusinnaavarput. Tassa Københavnimi misissueqqissaartarpugut, massakkullu Danmarkimi misissortereerlutik ullut tallimat missaanni maani tikeraangatta misissorneqarnikkut taava ilaatigut paasisarpagut. Tassa naatsorsuutigisagut malillugit pisoqarpoq. Naatsorsuutigisariaqarparpullu ajoraluartumik taamaattunik naammattuueqaqqikkumaaratta. Taamaattumillu Kalaallit Nunaanni suli malinnaasinnaasariaqarpugut taamaattumillu maleruagassat taakku uteqqittariaqassavagut. Tassa tuniluunneq ima annertutigilersinnaavoq allaat aqussinnaajunnaarlugu. Kalaallit Nunaat nunarsuaq tamakkerlugu ingerlalluarnerpaat ilagivaat. Tamannalu taamaatiinnarusupparput. Tassa maleruagassat aalajangersimaqqissaartut maleqqissaartariaqarpagut. Siullermik Danmarkiminngaanneeruit Islandiminngaanneeruilluunniit Kalaallit Nunaata avataaninngaanniit nunatsinnukaruit. Taava angerlarsimanissaq pimoorutivillugu oqaatigisarparput. Taamaammat pulaartoqarnissaq, taavalu pulaartarnissaq pissusissamisuunngilluinnarpoq. Kisianni soorunami niuertarfimmukartoqarsinnaavoq ikiortissaqanngikkaanni. Kisianni ullumikkut kaammattuutigivarput tassa qanermut assiaquteqarnissaq, assiaquteqartuarnissaq. Taava angerlarsimaffimmi allanut najugaqatigisanut atatillugu. Angerlarsimaffimminni najugaqateqaraanni immaqa ineeqqamut mattusimasoqarsinnaavoq. Imatut aamma paasineqassaaq iluaqutarisat najugaqatigisat aamma taakku angerlarsimasariaqassapput. Unalu erseqqissaatigissavarput tassa. Ima angerlarsimasinnaanngikkaanni taava allatut periarfissaqartariaqassaaq tassa, tassami imaappoq kommunit inunnut angerlarsimanissamut periarfissaqanngitsunut neqerooruteqarpoq allanik periarfissaqartitsilluni. Uanilu pingaaruteqarluinnarpoq tassa ilaquttat arlallit tunillatsissimasut allamukaqattaalerpata uggornartorujussuarmut pisinnaavugut. Allallu navianartorsiortilersinnaallugit. Kisianni Kimmi oqarpoq tassa uippakajaarnaveersaassuugut pisariaqanngitsunillu aalajangiinaveersaarluta. Tunillatsissimasunik ullut eqqaaniissimagaanni. Tassami massakkut ullut marluk siulliit allanut tunillaasinnaanissaq ilimanaateqanngilaq. Tassa inup tunillatsissimasoq inuup alla ilagisimaguniuk. Taanna inuk alla ingerlatiinnarluni tunillaassuisinnaanngilaq. Ullut marluk aatsaat qaangiuppata siusinnerpaamik tassa tunillaassuisinnaasunngussaaq. Tassa tamakkulu aallaavigalugit aalajangiisarpugut. Tassami eqqarsaatigisaratsigu qaqugukkununa tunillaasinnaanngortartugut tunillatsissimagaangata. Uanilu periusissiaq tullinnguuttoq tassa nunatsinnukartartut Københavnimukalersut nakkutigeqqissaassavagut. Taakku tassuuna tunillatsissimasunik angalasoqannginnissaa qulakkeerniarlugu, taamaammat angalasartunut tamanut kaammattuutigilluinnassavarput tassa Danmarkimiinnerminni massakkut taama tunillaassuuttoqartigitillugu mianersoqqissaarnissaat kaammattuutigivarput, tassa angalasussat taakku neriniartarfimmiinnaveernaarnissaat, imerniartarfimmiinnaveersaarnissaat, inuit amerlasuut akornanniinnaveersaarnissaat, angerlannginnermi, Kalaallit Nunaannukaannginnerminni angisuumik inuulluaqqusinissamut tassa pinaveersaartitsinissaat kaammattuutigilluinnarparput. Peqatigisaanillu nunatsinnukannginnermi pingaaruteqarluinnarpoq. Angerlarsimasussaatitaanermut maleruagassat maleqqissaarneqarnissaat kaammattuutigivarput. Tassa massakkut aatsaat taamatut killinngilagut. Qujanaq. Aap, Hinnarik, qujanaq. Tassa pingaartupilussuuvoq oqaatigeqqissallugu pisortat innersuussutaat malittaareqqusaat malilluarneqarnissaat taanna sakkortunerpaamik kaammattuutigivarput. Aamma angerlarsimaffimmi imminut matsinnissamut tunngatillugu, tassa aneqqusaajunnaarnermut tunngatillugu malittarisassat malinneqarluarnissaat pingaartupilussuuvoq. Tamavitta akisussaaffigaarput taanna malinneqarnissaa. Soorlu uani tassa takutippaa avataaninngaanneersoq tikinnikuulluni. Taavali matsissaaqqanerata nalaani pulaarteqarluni. Taanna ajorpoq. Ilinniutigisariaqarparput pisi taamaatsit, taamaammat suli sukannernerusumik oqariartuutigisariaqarpagut tassa tamakkua maleqqissaarsigit. Aammalu avataaninngaanneersunik ilisarisimasaqarassi tikitsinik ingerlaannaq ornissanngilasi. Ullut tallimat matsissaaqqassaassapput. Aamma misissortereerinik akissutissat tassa pissarsiareerinikki taanna ataqqillugu orninnaveersaalaarisi. Tassa imminut peqqinnissarput salliutittariaqarpagut, sanngiitsertagut eqqarsaatigalugit iliuuseqartariaqarpugut aamma. Taamaammat killilersuit tamakkua malittarisassat, pisortat malittarisassai malikkusigit. Pisortat innersuussutai ukua arlaleriarlugit taasaqattaareernikuuvugut aamma malilluarnissaa taanna kaammattuutigeqqissavara. Uani tusagassiortut apeqquteqannginneranni uanga Hinnarik toqqaannaq aamma aperilaarniarpara. Nammineq aatsaannaq nassuiaatigigaluarpaa soorlu qaqugukkut init tunillaassinnaanersoq. Tassa uani ippassaq ataatsimiittoqarsimavoq. Taavali ataatsimeeqatigisimasaat ataaseq avataaninngaanneersoq. Tassa Aasianniitsoq tunillatsissimasumut tassani attaveqartartigisimavoq, taannalu ataatsimeeqatigineqarsimavoq. Taamaammat paasiniaanermi nalaani paasineqarmata ingerlaannavik taakku ataatsimeeqatigisai angerlarsimaffimminut matsissaapput. Imaappa ippassaq uanga imatut paasinnittaaseq malillugu ippassaq taava taassuma kingornatigut immaqa allaffik aqqusaaramik ilatik aqqusaarlugit taava taakkua tunillassinnaanngilaat. Taamaappa? Ja, det vil sige, at medlemmerne ikke kan Aa, tassa taakku ilaasortat allanut tunillaasinnaanngillat. Imaassinnaavoq ippassaq tunillatsissimasoq suli taanna qulakkianngilarput, ullumikkut taanna misissussaqarput iliuuseqarfigalugillu. Kisianni qanorluunniit pisoqaraluarpat tassa ullut marluk aatsaat qaangiuppata tassa ippassaq tunillaatsissimasut aatsaat aqagu tunillaasinnaanngoqqissapput. Taava massakkut tusagassiortut apeqquteqarusuttut takanna Jensina Sermitsiaq. Qujanaq. Nakorsaanermut apeqquteqassuunga ima Aasianni taanna tunillatsissimasoq pulaartoqartarsimavoq coronaqarluni. Qanoq aarlerinartorsiortigisoqarpa Aasianni tuniluutivinnerup aallartinneqarnissaanut? Vi ved, at tæt kontakt vil medføre Nalunngilarput tassa taakkua qanigisat najorsimasai taakku tunillatsissimanissaat ilimanarpoq. Apeqqutaavoq aamma qanoq qanitsigisimanersoq taavalu qanoq sivisutigisumik eqqaaniissimanersoq. Massakkullu taakkua suli qulakkianngilagut misissoqqissaassavagut kisianni ippassaq unnukkut qulakkeerparput tassa eqqaaniissimasut tamaasa paasivagut massakkullu ilisimasakkut tamaavimmik angerlarsimatinneqarput. Kiiminngaanniit. Paasinngippakkinaasit. Kassaaluk Sermitsiaq Kiiminngaanniit. Oqaatigivarsi tunillatsissimasup qanigisaa maanga aallarluni ataatsimeeqateqartarsimasoq aamma allanut Inatsisartuniinnaanngitsoq. Qasserpiaat maannakkut angerlarsimatitaappat Aasianni inuup ataatsip napparsimasup paasineqarnerata kingorna? Nej. I Aasiaat blandt de direkte kontakter. Taakkua Aasianni toqqaannartumik eqqaaniissimasut inuit qulit maanna angerlarsimatinneqarput. Maani Nuummi mianersorluta. Tassa tunillatsissimasumik pasissap eqqaaniissimasut angerlarsimatinneqarput, taanna tassani mianersornerusumik iliuuseqarsimavugut tassalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat pineqarput. Fra KNR. Inummut tassunga Taanna inuk tunillatsissimasoq. Imaappa taava inatsisinik unioqqutitsisimasoq. Taamaassappallu inatsisitigut qanoq kinguneqartinneqassava? Vil der være en konsekvens af det? Tassa uani angerlarsimaffimminni imminut matsisimanissaq taanna piumasarisarparput pisortaninngaanniit. Tassa matsisimassooq. Taavali ullut tallimassaanni tikerinnerup kingornatigut misissortinneqartassooq. Kisianni nammineerluni aamma aalajangersinnaavaa uanga misissortinnianngilanga ullut 14-it imminut kisianni matsikkusuppunga. Taamaammat uani toqqaannaq malersissallugu oqarluta inatsimmi una unioqqutippat allatigullu. Taanna taamatut isiginngilarput uaniuna mianersuagalliorteqartoq. Taamaammat pingaartupilussuuvoq oqaatigeqqissallugu ersarissaqqissallugit ukua pisortat innersuussutaat aammalu kaammattuutigut, sakkortuumik kaammattuutigut, tassa imaappoq angerlarsimaffimmi matsisimagaanni tassa anisinnaasarputit kisianni inunnut akilerinnaveersaartassuutit allatigullu. Ila inuit allat ingalassimaarnissaannut tunngatillugu immaqa ilisimasaqarnatik ornittarsinnaasaramik aamma ilaatigut taanna. Taamaammat uani imatut inatsisitigut malersorneqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassanngilaq. Qujanaq. Jensina. Aap, qujanaq. Kisianni mianersuaalliorsimavoq inuppassuit attaveqarfigisarsimavai ilami tunillatsereernermi kingorna qulit mattusimatinneqarput taassuma saniatigut taavalu aappaa maani Nuummiilluni. Akisussaatinneqartussaannginnami akisussaaffeqanngitsuliortut. Uani oqaatigerusuppara ippassaq aatsaat akissutissiivoq tassani paasillugu tunillatsissimalluni. Taamaattorli takussutissanik peqarsimavoq, naluara immaqa quersertarsimavoq, imaluunniit kakkilertasimavoq, naluara kisianni takussutissanik peqarsimavoq ullut tallimassaat suli nallernagu. Taamaammat pisussaaffigigaluarpaa oqassalluni ikinngutinaa maanga isissanngilasi Danmarkiminngaanniit aatsaat tikeqqammerpunga aamma misissortereeruma takussutissat ajunngippata aatsaat uninngalaarusuppunga aamma innersuussutigisarneqartartut taakku ullut 14 maleqqissaarusukkakkit. Ila inuttut ataasiakkaatut akisussaaffigut taakkua malitsissaassavagut. Kisianni toqqaannaq oqarluta tassa illit pisuuvutit tassani ilaqartarattami aamma sunngormilluunniit takussutissaqanngitsunik taanna nualluutut atortarsimagaat. Taamaammat nalunaartupilussuusarpoq qanoq iliuuseqartoqarsinnaassanersoq. Kisianni oqaqqissuunga taanna peqqutaalluni pisortat sakkortunerpaamik innersuussuteqartarput. Angerlarsimagit ullut 14-it attaveqarnerit inunnut allanut pinaveersaaruk, misissorteqqigit ullut tallimassaanni tikereernerit kingornatigut, paasissutissat pissarsiareerikkilluunniit angerlarsimagit aamma akulerunnaveersaarit. Taakku innersuussutigisaqattaarpagut. Ila sanngiitsertaqaratta maani nunatsinni utoqqaat imaanngilaq tamarmik sanngiitsigisut, kisianni ilaqarpugut aamma sukkortunik, uummalluttunik, allanillu nappaateqartunik, tassani imaattoq navialitsinneqarsinnaasut, taamaammat pisussaaffeqarpugut tamatta mianersortumik ingerlassalluta. Pisussaaffeqaraluarluni pisussaaffini naammassisimanngippagu, qanoq sivisutigisumik kaammattuutaannaassappat Danmarkimimi massakkut tuniluunnerujorujussuaqarpoq napparsimaviilluunniit ilarpassui malinnaasinnaajunnaarsimallutik toqusartullu amerliartoqqilerlutik. Qanoq sivisutigisumik kajumissuseq naapertorlugu pisortat kaammattuutaat naalakkusunnerlutigit, naalakkusunnginnerlutigilluunniit kiffaanngissuseqassagatta? Tassa uani oqaatigisinnaavarput maani nunatsinni nualluut takkukkaangami. Tassa pinngitsoornani avataaninngaanniit takkuttarpoq. Taamaammat tassani sukaterinerit assigiinngitsut ingerlannikuuvugut. Aamma suli taakkua qipeqqissinnaavagut. Kisianni maannakkut piffissaasorinngilarput taamatut sukatereqqinnissarput. Tassami Danmarkimi misissortinneqartartut arlalinngorput tassani mittarfissuarmik unitsinneqartartut paasissutissat kingulliit naleqqutaraluit, peqqutaallutik unitsinneqartartut. Kisianni soorunami ataaseqartarput marloqartarput massakkut maanga nunatsinni apuussinnaasartut. Kisianni taamaakkami innuttaasut tamavimmik pillarsinnaanngilagut uani naak upalingaarsimanermut tunngatillugu annertuumik qaffasissumik inissisimagaluarluta pillarsinnaanngilagut kisianni sakkortunerpaamik kaammattuutigerusuppagut taakku angalasinik oqarfigeqqillugit pisortat innersuussutaat malissigit. Aamma nunaqqatigiit amerlanerpaat maani Nuummi minillugu nalinga ajorpaat kikkut avataaninngaanniit tikittartut, Danmarkiminngaanniit tikittartut angalasimappata. Aamma taakkua innuttaaqataasut mianersortussaassapput. Aamma ilarput ataaseq taamatut angalasimappat taamatut pissuseqarpat sianerfigilaarlugu oqarfigalugu uumagaa. Pisortat imatut innersuussaqarput eqqaasilaarniarpakkit. Susassaqatigiit aqqani taamaattariaqarpugut. Tassaalu. Nalunaarut naapertorlugu inatsimmi taamatut nalunaarummi malinninngissimasut pillarneqarsinnaasut soorlu ilaatigut akiligassitsinnikkut allaqqaarput. Qaquguuna taava taanna malinneqalerniartoq? Pillaaneq ajorpugut siullermik pineqaatissiisarpugut maani nunatsinni. Taakkua massakkut assigiinngitsut nalilersortaqattaartussaassavagut soorunami pisussaaffigaarput taanna. Kisianni aamma qanoq ittut mianersuallerneq ingerlanneqarsimasoq allatigullu nalilersorneqartartussaassooq. Taakkua suna tamaasa oqimaalutagissaassarput. Taamaammat ukua suliat qamani pingajorput Bjørn Baye uaniittartoq taassuma nalilersuitit assigiinngitsut ingerlattarpai. Andreas. Una apeqqutigilaarusullugu akileraartarnermut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat angerlartitaapput. Taavami taakkua tassami inoqutigiit taakku tassani najugaqartut aamma angerlarsimaannaqataappat immaqaluunniit maani inuiaqatigiinni akuuppat? Henrik. Det får vi afklaret i løbet af kort tid. Qanoq ittumi tamakku paasissavarput. Massakkut taakku inuit pineqartut suli tunillaassuisinnaalinngilat. Tassa ullut siulliit marluk ingerlaneranni taakku ataatsimiititami ilaasortat tunillaasinnaanngillat. Taamaammat massakkut Nuummi tuniluuttoqarnersoq paasiniassavarput. Tassa uani eqqaamassavarput ataatsimiititaliami ilaasortat tassa aatsaat tunillatsissimanissaat qulakkiinngilarput, taamaammat kisianni mianersoqqissaarluta angerlarsimatinneqarput. Tassa pisinnaasut tamaasa upalungaarfigisariaqaratsigit. Qujanaq. Tassa Aasianni tuniluuttoqarsinnaanera suli maannamut erseqqinngilaq ilumut tuniluuttoqalereersimanersoq imaluunniit inummut ataasiinnarmut tassunga tunillatsissimasumut attuumassuteqarnersoq. Kisianni aamma aqqutigisaani nakorsaani kaammattuuteqarputit soorlu assersuutigiinnarlugu Danmarkimi nunatsinnukartigatik testertittarput. Tamatumalu kingorna aqqusinernik Danmarkimi imerniartarfinni angalasartut inuit attaveqaqatigiittarfiini nipangiunneqarneq ajorput. Tassa imaappoq testertereerluni illoqarfimmi Københavnimi tarferujoortarput nunatsinnukartigatik. Taavalu aamma Kangerlussuarmi tikittut, Kangerlussuarmi najugaqartut tikittunukaaqqusaanatik, kisianni tikittut sumi tamaani pisiniarfinni Kangerlussuup nunaqarfittaani tarfeqqusaallutik. Sukaterisoqartariaqalinngilaq, tassami ilaa Danmarkimi massakkut oqaatigereerikkattut napparsimaviilluunniit ilaa angummasinnaajunnaarput corona tuniluunnera sakkortuseqqangaarmat. Henrik. Ja, og som jeg også sagde lige før, så Aatsaannguaq oqaatigivara tassa qanoq ittumi aalajangerpugut maanna angerlarsimatinneqartut anillassappata pisiniarfinnukarlutik pisariaqartitaminnik pisiniarpatit, tassa maskeqarnissaat kaammattuutigivarput. Tassa massakkut tuniluunneq taama sakkortutigisallugu aamma sukateriartuarpugut, tassa angerlarsimatitsinissaq taakkua pimoorulluinnarpagut. Taava pisinnaasut upalungaarfigeqqissaartariaqarpagut, kisianni allatut pisoqassappat pisiniarfimmiissaguit, soorunami tamakku pinaveersaartissavagut, kisianni taamaattoqassappat maskeqarnissaq piumasaqaataavoq. Aasianni napparsimasup ilaqutai taavalu aamma maani ilaqutaasup ataatsimeeqatigisimasai pulaarsimasullu Aasianni taakkua coronamut misissortissappat? Nej. Vi har helt faste retningslinjer for, Tassa taakkununnga atatillugu maleruagassaqaqqissaarpugut, tassa tunillatsissimasut eqqaaniissimasut pillugit maleruagassat, tassa taakkua qanigisaat angerlarsimatinneqassapput ullullu arfineq-marluk qaangiuppata misissorneqassapput. Tassa maleruagassat ersarissut pigivagut. Maannakkullu nakorsaaneqarfimmi taakkua inuit pineqartut misissoqqissaarpagut kikkuunersut. Aasianni immikkut sukaterisoqassava? Uani naatsumik oqaatigissavara tassa coronami ataatsimiititaliarsuup tamakkua suna tamaviisa malittarisassat misissuataaqqissaarpaat, aamma politiit paasiniaanerat ingerlanneqarpoq massakkut Henrik oqarneratuut paasissutissat takutikkumaarpaat alloriarnerit tulliit suussanersut. Kisianni Henrik tassani ilassussaqassaguni takanna. Ilanngussissaqanngilanga. Taava tassunga ilanngullugu takorloorsinnaavara Aasiammiut ernumasorujussuussasut. Taava taakkua paasissutissat qaqugu pissarsiarisinnaavaat? Aasianni sukaterisoqassanersoq immaqaluunniit paasissutissat nutaat Aasiammiut maanilumi aamma ataatsimeeqataanikoq qaqugu pissarsiarisinnaassavaat? Tassa uani pingaartupilussuuvoq oqaatigissallugu ueruuternerussaassuugut. Ila. Massakkut coronartut nunatsinni qassit aqqusaareernikuuagut, tamavimmik peqqissinikuupput, massakkut taanna una kingulleq minillugu. Taamaammat eqqissilluta, toqqissilluta, misissuinerit allallu ingerlatitsigit, malittarisassaqarpugut ersareqqissaartunik, taakkua najoqqutaralugu massakkut sulisoqarpoq. Aamma kikkut inuit sorliit attavigisarsimaneraat, qanoq ittut sivisutigisumik Henrik oqarneratut, tamakkua tamaviisa massakkut misissorneqaqattaarput. Tupinnanngilaq kisianni Andreas taamatut aperimmat. Aamma uanga tassaniittuunga taamaassimassagaluarpunga qaqugu susoqarniartoq, ila inuit oqallittaramik, kisianni pingaartupilussuuvoq eqqissilluta, toqqissilluta, pisortat innersuussutai aamma malitsigit ungasissusermut tunngatillugu paasisaqarnissatut tungaanut, imaanngitsoq ataatsimut equterilluta, taava oqallisigisaqattaarlugit tamakkua. Aamma isumaqarpunga makkua nittartakkatigut allatigullu Facebookikkut oqallinnerit immakanneertilaarlugit, ila uerutitsinnaramik ilaatigut tamakkua, taamaammat pingaartupilussuuvoq oqaatigeqqissallugu pisortat innersuussutai malitsigit, aamma qanoq oqariartuuteqassasoq taakkua naalaartigit. Tassa ataatsimiititaliarsuup, coronami ataatsimiititaliarsuup, ataatsimiipput massakkut suliaq ingerlavoq. Tassa ingerlaannavik taamaattunik pisoqartillugu inuit taakkua ingerlaannavillutik sulilereertarput. Ila taamaammat uanga ernumassutiginngilara sulineq ataavartumik ingerlanera tassani ingerlanneqarmat. Henrik ilassutissaqassagivit takanna. Ilanngussissaqanngilanga. Andreas. Tassunga tunngatillugu aamma. Kisiannimi eqqissinerussagunik qaqugu paasisaqarnissartik suli nalugamikku. Qanoq takorloorsinnaavaat ullumi immaqaluunniit uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani ila paasisariaqassagamikku qaqugu paasisaqassanersutik? Aap. Uani isumaqarpunga Henrik ersarissumik suleriaaseq saqqummiukkaa. qanoq itseqarnersoq. Tassa massakkut inuit qulit missaat matsisimapput. Ataaseq ippassaq paasivarput taamatut tunillatsissimasoq. Taavali aamma paasivarput tassunga atatillugu attaveqarsimasoq uani matsisimanerata nalaani. Taannalu najoqqutaaralugu paasiniaaneq ingerlanneqarsimavoq, sukumiisumik ingerlanneqalersimavoq, taannalu kingunerisimavaa Henrik oqarneratut inuit qulit missaannik angerlarsimaffimminni tassa imminut matsinnikuusimapput. Taakkuali tassa suliaq najoqqutaaralugu misissuinerit allallu ingerlasussaassapput, imaappoq misissortissapput. Aammalu angerlarsimaffimminiissapput akissutissinissamut tungaanut aamma saniatigut matsisimaneq taanna naatsorsuutigaara ingerlaterujuussagaat. Henrik takanna. Værsgo, Henrik. Ja, altså, som Kim også siger, så Kimmip aamma oqaatigivaa massakkut suliassaq suliarivarput tassa, massakkut pissusissamisoortumik suna tamarmi ingerlavoq. Tassa tunillatsissoqanngippat taava iliuuseqaqqittariaqanngilagut kisianni allatinik iliuuseqartariaqassagutta soorunami iliuuserisassanik piareersimaqqissaarpugut massakkullu kisianni misissueqqissaarpugut kisianni pingaarnerpaarlugu maleruagassat malinneqarnissaat suliatsinnut atatillugu. Jensina. Aap, tassa tusaasinnaasara naapertorlugu innuttaasutut ataasiakkaatut akisussaaffimmik ilisimaarinninnissarput, namminerluta akisussaaffimmik kivitsinissarput sakkortoorujussuarmik kaammattuutigivarsi. Kisianni tassami inuiaat ikittunnguulluta tuniluuttoqalissagaluarpat ilaatigut peqqinnissaqarfiup kivissinnaanngisaanik pisoqalissagaluarpat, ilungersunartorujussuarmik killittussaalluta ilisimaareqqissaartariaqarparput inuttut ataasiakkaatut, qanoruna pineqaatissinneqarnaviannginnatta unioqqutitsigaluarutta. Taamatut isigalugu. Kisianni qanoq nunatta matoqqikkallarsinnaanissaanut qanitsigisoqarpa massakkut? Henrik taanna akisinnaassavaa, tassa imaappoq coronamik ataatsimiittaliarsuup tassani nalilersuisaqattaartarpoq assigiinngitsunik. Kisianni aallaqqaataani uperngaaq tassami ukioq januaarikkunni aallartikkattali coronamut tunngatillugu tassa qaammatit qulinngulerput. Aallartikkattali malinnaavigalugu. Taavalu marsimi tassani iliuuseqaqattaartalerlutik pilerattali. Suliat assigiinngitsut ingerlanneqalersimapput. Peqqinnissaqarfiup aaqqissugaanera ataqatigiissarneqarsimavoq. Upalungaarsimanermut tunngatillugu suliaqartartut sukumiisumik qanoq iliuuseqassanerlutik assigiinngitsut ataqatigiissarneqarsimapput. Aammalu tamakkuninnga assigiinngitsunik pisortat suliffeqarfiit allatigullu qanoq ittut alloriarteqassanersoq taakkua tamavimmik piareersarneqarsimapput. Taamaammat upalunngaarsimanerit tungaatigut tamavimmik ataqatigiissinneqarnera taanna toqqissimanartutut uanga isigaara. Siullermik oqarsinnaavoq taamaanngilaq. Taamaammat qaammatit taakkua upernaakkut ingerlaneranni ataqatigiissaarisoqarpoq annertuumik. Taannalu massakkut uanga oqaatigerusuppara toqqissinaralugu isigivara. Taavalu saniatigut aamma misissuinermut atortorissaarutit qaqugukkut qanoq ittut misissorteqartassanersut aamma maskiinat taakkua nutaat tikilernikut sumi inissinneqarnerat allallu ila annertusaavugut. Aammalu nunanut allaninngaanniit tikissagutta, tikikkutta, qanoq inuttut ataasiakkaatut iliuuseqassanersugut innersuussuteqartoqarpoq. Aammalu Danmarkiminngaanniit aallanngilaata piumasaqaatit assigiinngitsut sukaterneqarnikuupput. Taakkorpassuit takutippaat upalungaarsimanermut tunngatillugu piumasaqaatigut qaffasissuit. Kisianni aamma suli oqaqqissinnaavugut, sukateqqissinnaavugut, kisianni coronamik ataatsimiititaliarsuup tassani innersuussaqartarpoq. Taava tassani uagut oqimaalitissavarput. Henrik? Det er jo blandt andet sådan, at vi nu i Asia rent faktisk har en test. Massakkullu Aasianni massakkut atortussaateqarpugut, misissuissummik atortussaateqarpugut. Tassa martsiminngaanniit sanilliullugu siuarsimanerujussuuvugut. Taamaammallu massakkut Massakkut Aasianniittut pissutsit aqulluarsinnaavagut tassa tunillaassuertoqarnaveersinnissaa upalungaarsimatissinnaavarput. Massakkullu annertuumik pilersaaruteqanngilagut. Tassami. Jensen. Taakkua piumasaqaat assigiinngitsut kinguneqartassanngillat. Ila soorunami nalilersugassaassapput piffimminngaanniit piffimmut qaqugu tassani pineqaatissiissutissaqarsinnaanersoq imaluunniit allatigullu. Ila assersuutigalugu uanga Danmarkiminngaanniit tikikkuma nalunaagut angerlarsimasussaallunga ingerlaannaq Kalistiineqamukartinga. Feesterujoorlunga. Allatigullu. Taava soqutiginagu taanna. Taava iliuuserisakka tulluarpallaanngillat. Aamma sanioqqutitsinerupput. Taavalu aamma siumorneqarima politiininngaanniit angerlaqqusaagamik uumanga aatsaat tikipputit angerlarniat matsillutit. Aap. Taava angerlariarlunga illuatigut anillakkiarlunga samunga puttasiutileqatigiit eqqaaniit imerniartarfik iseriartorfigigakku. Taava malittarisassat malikkusussimanngilakka. Taava kinguneqartariaqarput tamakku. Ila tassunga pisariaqaratta annertuumik piaaraluni taamatut iliuuseqartoqaraangami. Taamaammat sakkortunerpaamik kaammattuisaqattaarpugut pisortat innersuussat taama malissigit. Tassaalu. Aasianni inoqutigiit taakku napparsimasortaartut tikeqqeriarutsigit immaqa nakorsaanermut apeqqutaanerunnguatsiarpoq. Inoqutigiit taakkua meerartaqarpat imaluunniit inuusuttortaqarpat atuarfimmi imaluunniit ilinniarfinni orniguttartuni ulluni kingullerni. Tassami Danmarkimi takusariaqarpagut ilinniarfiit allat arlallit soorlu matusariaqartartut atuartut tamaasa angerlartillugit. Maani Aasianni inoqutigiit taakkua meerartaarpat ilinniartunik imaluunniit atuarfimmiittunik, taakkulu qanoq eqqumaffigineqassappat taamaattoqassappat? Henrik. Uani eqqaamasariaqarparput tassa inuiaqatigiinni tamatta nappaassuarmik tassunga atatillugu mianersornerusariaqartugut. Massakkut pissutsit ataasiakkaaqqissaarlugit taajornissaa pisariaqartinngilarput taamaaliortagutta eqqortuliunnginnerussaaq. Immaqa apeqqutaa tassunga killikkutsigit. Taamaalilluta tusagassiortut apeqqutaa tassani killiinnassavagut. Piffissaq qaninneq takutikkumaarpaa, qaqugukkut aamma tamaanga tusagassiortunut katersorteqqinnissatsinnut, tassami ineriartorneq malinnaavigeqqissaarparput, taavalu annertuumik pingaarutilinnik susoqariasaassappat pisussaaffeqarpugut aamma innuttaasut tassani kalerrissallugit. Taamaammat massakkut tusagassiortunut maani katersortitsinerput killippara, apeqquterpassuit assigiinngitsut aamma sarsuasaqattaassapput, soorunami taanna tupinnanngilaq, kisianni oqaatigerusuppara maannamut paasissutissat apuussagut paatsuugassaagunanngillat, aamma tusagassiortut apeqqutai paatsuunngilagut, ilaananngilagut, innuttaasut naggataatigut ima oqarfigerusuppakka: Mianersoritsi. Pisortat innersuussutaat maleqqissaarisigit. Eqqissimallusi pigitsi. Aamma ineriartorneq, nualluutip ineriartornera malinnaavigisigik qanoq annertutiginersoq, aamma qanoq pisortat innersuussaqassanersut. Iluunngarlunga aamma oqaatigerusuppara: Angalanissarsi nunanut allanut pinaveersaartissigit. Tassami maani nunatsinnut nualluut taamaallaat eqqunneqarsinnaavoq tassani avataaninngaanniit. Taannalu aamma kingunerisinnaasarpaa nualluut siammariarsaarsinnaanera. Nunanut allanut tunngatillugu oqaatigerusuppara nunani allani sukateriiseqarsimaqaaq. Nualluummik aamma eqqugaasut nunat allat suleqatigisartakkagut takusinnaavagut annertuumik eqqugaasut. Sukaterisimapput assigiinngitsunik allaat aneqqusiinnaarnerit Tamakkua ingerlanneqarlutik sumiiffinni ilaanni. Uagut tassunga pinngilagut, uagut uunga inissimavugut, angalasertagut tikikkaangamik pisortat sakkortunerpaamik innersuussutigisarpaat angerlarsimagitsi. Ullut 14-it, ullut siulliit tallimat, tassa matsisimareerissi misissorteqqissaasi, taavalu taassuma kingornatigut takussutissat takutikkumaarpai qanoq alloriarneq tullisuussanersoq. Tamavittalu akisussaaffeqarpugut. Tamavitta. Taamaammat uanga ikinngutiga avataaninngaanniit tikissimappat takugukku maani angalaartoq aamma pisussaaffigaara kalerrilaassallugu uumanga pisortat imannak piumasaqaateqarfigivaasi angalagaangassi. Aamma imannak uagutsinnut piumasaqaateqarput ungasissummut tunngatillugu innersuussutsit ukua eqqarsaatigalugit. Sooq taamaattoqarpa? Tassa inuiaqatigiit akornanni sanngiitsertaqaratta. Nappaammik nualluummik eqqugaagunik toqukkut qimagissinnaasut. Taanna eqqaamassavarput. Nunani allani toqusoqaqaaq. Nunatsinni taamaattoqanngilaq. Taamaammat sanngiitsertagut illersissagutsigit taava pisussaaffeqarpugut tamatta aamma qamuuna nalunngissutserput najoqqutaralugu illersissallugit. Ataatsimoortariaqarpugut aamma susassaqatigiinneq tassani annertusartariaqarparput. Naggataatigut aamma oqaatigerusuppara tassa partiit siuttui tamaviisa ataatsimeeqatigereernikuuakka aammalu suliami tassunga uunga pisumut Aasiamut tunngatillugu maani pisumut tunngatillugu taakku ataavartumik malinnaatinneqarput. Aammalu sakkortunerpaamik kaammattuutigivaat mianersorta pisortat innersuussutaat malillugit. Tusagassiortunut qujanaq aamma tusarnaartunut isiginnaartunut tamanut qujanaq. Qujanaq.